Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Serbidora, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Friend, apay a kasta ti langam? Ay, parikutko ngarud ti kuarta nga aramatek, friend. Umadanin ti examtayo. Ngem awan kuarta ni Tatang. Kasta kadi? Ay, no adda koma met nawadwad a kuarta ni Nanang, pautanganka koma. Ay, makapasennaay, friend. Pampanunotek ngarud. Sumardengak sa pay laeng iti panagadalko. Kanayon ngamin a kuarta ti parikutmi idiay balay. Ammom metten, ni Tatang laeng ti agtrabtrabaho para kadakami a tallo nga agkakabsat. Margie? Ad-adda ngamin a marigatan ni Tatang. Nangruna, ket adda pay dagiti dua a high school nga addingko. Maasianak la unay ken ni Tatang. Agingga't kabaelan, ken agingga a maipamuspusan, ituloyta latta, friend. Sayang met. Ad-adda a narigrigat no saanta a makaturpos. Tatang, ania ngata no sumardengak pay laeng iti panagadalko? Ha? Ammok met a marigrigatankayo a mangisaksakad iti panagbiagtayo. Nangruna, ket tallokami nga agis-eskuela. Kabaelak pay met ti agtrabaho, anakko. Sayang met ti panagadalmo no sumardengka. Mangsapulak pay laeng iti panggedak, Tatang. No addanto met bassit urnongko, o, di ituloykonto manen. Tulongankayo pay laeng nga agtrabaho para iti panagadal dagiti dua a kakabsatko. Ay, awanen a talaga ti choice ko, friend. Agsardengak a talaga iti panagadalko. Talaga kadi nga awanen ti wagas tapno agtuloyka latta koma? Dika madanagan, friend. Apaman a makaurnongak, ituloykonto manen ti agadal. Ammom met a sipud pay, ket dayta ti arapaapko, ti makaturpos. Awanen ti maaramidak no kasta ti kunam. Ket sapay koma ngarud ta makaurnongka. Ngem, sadino ngarud ti pagtrabahuam? Dayta ngarud ti parikutko manen, friend. Narigat ti agsapul iti panggedan ita. Nangruna no saan a nakaturpos. Ay, wen a. Mapanak idiay ili inton umay a lawas. Mangsapulak iti panggedak. Uray waitress no isu, ayos laeng kaniak. Basta la ketdi adda pagtrabahuan. Uy, sika met gayam, Jenaline. Margie? Siak ngarud. Kumusta? Long time no see. Ayos latta met. Napintas ken looking young latta. Sika, kumustaka metten? Kumusta ti panagadalmo? Kastoy, ayos latta. Kinapudnona, nagsardengakon iti panagadalko. Ha? Ni, apay ngay? Sayang met a. Sayang ngarud, ngem, ay, parikut ti kuarta nga aramatek. Isu a nasken nga agtrabahoak pay laeng. No kasta, awan pay laeng ti nasapulam a trabahom? Awan pay ngarud. Amangan no adda ammom. Irekomendanak man ketdi. Ammok nga adu ti am-ammom idiay siudad. No interesadoka, umayka idiay balay inton bigat. Idiayta nga agsarita. O sige, umayak man ngarud, Jenaline. Ne, sadino ti papanam, anakko? Mapanak idiay balay da Jenaline, Tatang. Asino dayta a Jenaline? Aniakay la ketdin? Nalipatanyo aya, diay anak ni Nana Ising idiay daya. Ah, wen gayam ania. Apay a mapanka idiay ayanda, anakko? Adda la napateg a pagsaritaanmi, Tatang. Maipapan iti pagtrabahuan. Bareng adda pangiserkanna kaniak. Ah, kasta kadi. Ay, ket wen a, anakko. Inka ngaruden, ket agan-annadka. Kinapudnona, nabayagakon nga agtrabtrabaho idiay a bar, Margie. Kasta? No diak agbiddut, 3 tawenko idiayen. Dika madanagan, ti trabahota laeng idiay ket ag-serve iti arak. Ay, kasta? Amangan ngamin no sabali ti pampanunotem, gapu ta nakunak a bar. Istrikto diay boss. Saanna a kayat a basbastosen dagiti customer dagiti waitress-na. Kasta kadi? Isu nga awan pagdanagam, gapu ta safe-ka idiay. O, agpanunotka a naimbag, no kayatmo wenno saan. Iti kasta, iti panagsublik idiay siudad, makigiddankanton kaniak. Hello, Jenalyn. Hello, Madam Emily. Immawagak, ta ipakaammok koma kadakayo nga adda gayyemko nga ayabak koma nga agtrabaho kadakayo. Ha? Total, kurangkami met laeng a waitress-yo. Ken maysa, nabayag metten nga agsapsapulkayo. Ay, ket wen a, nasayaat man, ta kayat dayta gayyemmo nga agtrabaho iti bar. Wen, madam. Inallukoyko ket immanugot met. Isu nga iti panagsublik dita, makigiddanen ni Margie kaniak. O sige, urayenkayo. Ay na, anakko. No adda sabali a mabalinmo a pagtrabahuan, saankan a mapan iti ibagbaga daydiay a Jenalyn. Kua, Tatang. Anakko, saan a natalged ti kasdiay a trabaho. Dikay madanagan. Padasek laeng idiay, kabayatan nga awan pay nasapulak a sabali a trabaho. Apaman a makasapulak iti sabali a panggedak, umakarakto met laeng. Isu nga awan pagdanaganyo, gapu ta agan-annadak, Tatang. Ay. Awan pagdanaganyo kaniak, Tatang. Naimbag nga orasyo, Madam Emily. Oh, kasta met kadakayo. Madam, isu ni Margie, ti ibagbagak a gayyemko. Margie, isu ti boss-ta. Naimbag nga orasyo, madam. Maymayat sa met no didak awagan iti ma'am. Auntie, kunayo lattan kaniak. Auntie. O sige, auntie. Ket, kumusta ti panagbiaheyo? Ayos latta, auntie. Nasayaat no kasta. Ala, aginanakayo pay. Kalpasanna, agmeriendatayo idiay kusina. Adda impalutok a pagsasanguantayo. Agyamankami, auntie. Maragsakanak. Nakasingsingpet met gayam ti boss-ta, Jenalyn. Talaga a nasingpet ni Auntie Emily. Saan a naimut. Ken maysa, ammona nga isakit dagiti waitress-na. Saan a kas kadagiti dadduma a bar owners nga awan bibiangda kadagiti waitress-da. Panagkunak, agbayagak ditoy. Nasingpet ngamin ti boss-tayo. Ken nasingpet met laeng dagiti kakaduata ditoy. Saan a kas kadagiti nakaduak idi. Palakasda a palakas iti boss. Kunam la no asinoda. Ken kunam la no isuda ti mangtawid iti bar. Kasta kadi? Ket wen, o, ania ngay ita, isuda met laeng ti napapanaw. Isu nga anusam laeng ditoy. Ayos met ti sueldo. Ken nasingpet ti boss-ta. O, saanka pa? O, ania ngay? Intay agliwliwa inton malem, pare? Ha? Awan met trabahota inton bigat. Isu a nawaya ti orastayo a mapan agliwliwa. Ken maysa, sagpaminsan laeng met. Ay ket, wen a. Mapantayo, pare. Sadino ngay a banda ti papanantayo? Idiay sigud a. Idiay bar a pagbambantayan ni Jenalyn. Ha? Wen, pare. Dika madanagan, ta siak ti makaammo iti inumentayo. Aw, nakapelleska met, anakko. Sadino manen ti papananyo? Gaga ngay iti baro, nanang, inkam ag-one round idiay pagiinuman. Agawidkami met laeng. Ania? Dikay kadi agdanag, saanak unay a marabian. Ken saanak unay nga agbartek, nanang. Ala, inkay ngaruden, agan-annadkayo, ariko. Sapay agmotorkayo. Wen, nanang. Asino diay kabarbaro a kaduayo ditoy bar, Jeneline? Ha? Daydiay man, nagsiksi metten. Ah, ni Margie daydiay. Gayyemko ken kalugarak. Kasta? Amangan no mabalin nga ayabam ditoy table, ket yam-ammonak. Sige, dayta la gayam. Mabiit laeng a, ayabak ti gayyemko. Naimbag nga orasmo, ading. Ania ngamin ti naganmo? Margie ti naganko, Manong. Dinak koma metten awagan iti Manong. Madlaw nga agkaedadta laeng. Ah, kasta kadi? Ania't kayatmo nga inumen? Sikan ti makaammo nga agpili. Siak ti agbayad. Ay, saan. Saanak nga umin-inum. Agi-serve-ak laeng iti arak. Ngem saanak nga umin-inum. Kasta kadi? Nasayaat ngarud no kasta, Margie. Makadlawak man, pare. Kasla kursunada met diay kabarbaro a waitress idiay bar. Diak ilibak, pare. Talaga a kursunadak. Ket armem a. Wen a. Ngem timing pay. Ta am-ammuek pay iti husto. Madlawko ket nasingpet met ni Margie. Kas met la ken ni Jeneline. Wen ngarud, malaksid a napintas. Nasingpet pay. Saan met a maikkat iti panunotko daydiay a Margie. Agayatak sa a talaga kenkuanan. Rico gayam ti nagan daydiay, friend. Uy, siguro, crush mo ania. Ha? Sika ketdi met. Dinamagko laeng no ania ti husto a naganna. Crush agad? Sika a talaga. Saanka nga agsaludsod no saanka nga interesado iti maysa a tao, ania? Saan man laengen. Ngem naragsakkayo met a nagsarsarita itay idiay table da. Kinikilig nga ako, eh. Ania? Uy, ti la sasawem, ha? Uy, sumardengka man. Amangan no adda makangngeg kenka. Nangruna ni boss. Nakababain. Amangan no panunotenna a nabiitak pay ditoy bar. Ngem dayta agpapaaram ti ar-aramidek. Nay, sabong met dayta imetmo, anakko. Wen, nanang, kinapudnona, adda balasa nga magustuak la unay. Ania? Wen, nanang, pudno ti ibagbagak. Isuna laeng, ta diak pay masigurado no magustuannak met. Asino daydiay a balasang? Amangan no nalipatam ti kanayonko nga ibilin kenka. A no adda man balasang a magustuam, yam-ammom pay nga umuna kaniak. Ha? Isu a siguraduem a magustuak met daydiay a balasang nga ibagbagam. Ta no saan, saanmon nga ituloy nga armen. Uray siak ngarud, friend. Nagmayat ti turogko itay. Diak met ti napuotan ti oras. Nagmayat ngarud ti maturog. Nangruna ket nalam-ek. Wen ngarud. Ngem uray nalam-ek, adu latta met ti customer ditoy bar. Hi, Margie. Ha? Sabong para kenka. Wow! Sana all! Nakababain. Oo, kumitkita amin dagiti tao. Idiay koma met medio nalinged, a. Nakababain a talaga. Kayatko la nga ipaneknek kenka ti napudno a panagayatko, Margie. Ha? Kayatna a sawen, iti kaaduan man ti tattao wenno saan, saanak a mabain a sika ti babai nga ay-ayatek. Ania? Aklonen ngata ni Margie ti panagayat ni Rico? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Serbidora, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.